MKDD, Muchanan Kontentu den Desèmber i Tele Curaçao ta presentá e Bapor Informativo. Kon ta bai muchanan? Awe, un dia mas den boso programa E Bapor Informativo, bo programa preferí. Of no, mi amigo Lange de Been? Ai sí, Tante Ivandra, mi ta contento di mira Tante Ivandra awe atrobe den e Bapor Informativo. Ah, Tante Ivandra, promé ku nos kuminsá, laga nos bai ku un break komersial i djis nos ta bèk. Sí, esnan ku ta hasi e programa aki posibel. E Bapor Informativo. Aha, mami papinan, no spanta, no spanta, no no no, pasobra Haval, si, Haval i tambe Star Motors tin autonan ekonómiko, si, ekonómiko pa bo saku. Bo portmoni no tin ku yora pasobra Haval tin e autonan di bon prijs pa bo. Bo tin mira esaki, esaki ta un auto di Haval, anto esun ei ta un auto masha bunita mes ku bo tambe por wak. Un auto di Haval i tambe Star Motors. Aha, pa tur e mami i papinan, aki na Mister and Miss Exclusive tin hopi kos bunita pa boso, te na paña, kason, tur kos un poko pa hasi bo bunita. Anto tambe tin bunita prendanan pa bo tambe keda bunita bunita di kabes te pia. Mister and Miss Exclusive. E temporada grandi di San Nicolas y tur su amigonan ya a cuminsa. Pasobra aki na Samsung Digital Book Plus bo tin tur locual bo mester pa tur e muchanan tambe cu ora bon cu lesamento ta algo hopi importante y aki tan tin tur eseynan tambe y hasta si bo gusta cosnan di obra di man y tambe cu ora bon bo script y pen Gum, map, lial, tur kos pa skol, ta aki bo ta haña nan. Unda nos ta aki nan? Ricky, Aki nos ta na Playa Canoa Sport and Restaurant. Ricky, Mami, papi, muchanan tur por bin kinan. Foi chikitu te grandi. Foi chikitu te grandi. Nan bai kua edat. Ricky, Ora bo bin kinan ta ambiente tin. Mesora, mesora. Nos ta kaminda nos ta ta ambiente. Ambiente, ay ay ay. Ricky tin mas kos laga nos ban wak tambe unda otro kamindanan tin mas kos. Ku mustra e muchanan tambe kiko tur nan por hasi kinanan. Na Playa Canoa. Na Playa Canoa. Aha, aki nos ta na La Hacienda Restaurant kaminda bo por kome masha masha dushi mes, anto tur djaweps tin live music pa boso. La Hacienda Restaurant. E Bapor Informativo. Muchanan, awe ta un dia spesial. Di komo Santa kere? Pasobra nos tin homenahe, homenahe na ken Langa de Bey? Naturalmente pa Langa de Bey, no? No, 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 muchanan. Ay no, yu. No ta bèrdat, muchanan. Nos tin homenahe na un hende tan spesial pa nos. Ta ken e ta? Ami no sa tantu, Ivandra. Abo sa ta ken? Mi ta kere ta San Nicolas. San Nicolas? San Nicolas, si, San Nicolas. Homenahe na San Nicolas. Ami ta kere tambe no ta nos San Nicolas, pero e otro San Nicolas. Ta kua San Nicolas? Asina, ta kere muchanan ban wak ku nos. Si, mi tambe ta kere paso awa ku mi ta mal bruá, ban wak ta kua di nan. Hey, mi amigonan, nos ta ban canta un potpourri. Un potpourri bo ke bota? Un potpourri. Gosa un bol, bo tin sigur sigur ku bo ke dal un potpourri awo aki. Eh, basta. Laga ei, mi ta sigur sigur, eh. Wel no, e ora ei, e ora ei nos no papia mas. E ora ei nos papia mas. Ki bo tin pa mi? Tira un kos riba mi. Awel, awor mi ta bai los pa bo. Wel, deze munka bi yega tur musha prepara. Ase ku pinga yega ku barku bon para. E munka bi yega tur musha prepara. Ase ku amiga yega ku barku bon para. Ora e barka drenta, tur musha para, tur musha prepara. Mire musha na mala laira, ta zwai. Mala laira, nos a trece koe bo musha. Nos a trece hopi mangel, nos a trece hopi kado. Mire musha, ate musha, mire musha, ate musha. Hopi mangel, den panote, hopi mangel, den panote. Ai mire musha, ate musha, mire musha, ate musha. E desde munka bi yega tu musha prepara. Ta Santa Claus a yega ku barku bon karga. Desde munka bi yega tu musha prepara. Ta Santa Claus a yega ku barku bon karga. Ora e barka drenta, tur musha prepara, tur musha para kla. Mire mushanan mana laira, nan ta zwa. Mire mushanan mana laira. Nos a trese hopi mangel, nos a trese hopi kado. Mire musha, ate musha, mire musha, ate musha. Nan ta zwai, nan ta zwai, nan ta zwai. Mire aya wa ken a yege. Oh, mire aya wa ken ta sinte. Eh, eh, mire aya wa ken ta yege. Oh, mire aya wa ken ta sinte. Ay, ke paro blanco, ke sta blanco, ke cabay blanco, cultura amigo. Ke paro blanco, ke sta blanco, ke cabay blanco, cultura amigo. Mire aya wa ken a yege. Oh, mire aya wa ken ta sinte. Eh, eh, mire aya wa ken a yege. Oh, mire aya wa ken ta sinte. Ay, ke paro blanco, ke sta blanco, ke cabay blanco, cultura amigo. Ke paro blanco, ke sta blanco, ke paro blanco, cultura amigo. Mire aya wa ken a yege. Oh, mire aya wa ken ta sinte. Eh, eh, mire aya wa ken a yege. Oh, mire aya wa ken ta sinte. Digo, chu chu, chu chu, por me tren, pa mi mirabu, por me tren, pa mi mirabu. Suave man, den e tren awe, suave man, den e tren awe. Ay, por me tren, pa mi mirabu, por me tren, pa mi mirabu. Suave man, den e tren awe, suave man, den e tren awe. Por me tren, pa mi mirabu, por me tren, pa mi mirabu. Ha ke pichana, ha ke sina ta baila, sina ta goza, sina ta baila. Ku Sinterklaas, tur su amigonan, Sinterklaas, tur su amigonan. Nos ta baila, pasa dushi, nos ta pasa, masha lekker. Nos ta goza, masha dushi, nos ta baila, pasa dushi. Mire aya wa ken a yege, oh mire aya wa ken ta sinte. Eh eh, mire aya wa ken a yege, oh mire aya wa ken a yege. Ese amigo. Aha. Hopi dushi, dushi, dushi asina, no? Si, un potpourri, un potpourri masha dushi mes. Hey. Hey. Ah, Tio pasa dushi, hop Tio man. pasa. Hopi bon, hopi bon. Dushi, dushi. Ah, esei ta bon. Importante ku Tio pasa dushi i e muchanan di Kòrsou tambe a konosé Tio di nan Eh, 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 kurason. laga de bay, kòrda bon. Hopman. Ah, Hopman, ok, Hopman. nan a siña un palabra nobo, Sí, Hopman. Hopman. Ah, muchanan, te ki ratu. Ayo! E Bapor Informativo. E Temporada grandi di San Nicolas y tur su amigonan ya a cuminsa. Paso aki na Samsung Digital Book Plus bo tin tur locual bo mester pa tur e muchanan tambe cu ora bon cu lesamento ta algo hopi importante y aki tan tin tur eseynan tambe y hasta si bo gusta cosnan di obra di man y tambe cu ora bon bo script y pen gum, map y yao tur cos pa scol ta aki bo ta haña nan. E bapor informativo. Muchanan, bosan ta kòrda ora mi a bisa bosan bin ku mami i papi paso e kushina di La Hacienda? Masha dushi mes. Pero ta ki nos ta hasi den kushina? Ki abo ta bai hasi den kushina? Ami, Tante Wanda, ora mi drenta kushina, Un kos ku mi ta hasi ta kome so. Kome so den kushina, Tante Ivandra. Ah, no, no. Pa ta ke muchanan ta haña pa kome? Esei ta un pregunta, pero muchanan tur den kushina. Awor aki tin un tal chef den kushina. Si. Den kushina nos ta igual e chef di bia pasá ku a splika e muchanan kon pa traha un plato delisioso. Awe e te atrobe pa splika bosan kon pa traha un plato. Awel muchanan, mi ta spera langa di bay laga un tiki cuminda pa bosan, ora bosan bin la hacienda, bosan tambe por come e plato delicioso aki. Ban wak e cu mi. Tantas deliciosas arepitas. Huele dushi muchanan. Ki arepitanan ta la? Ahora vamos a rellenarlas. Como están muy calientes, usamos un pedazo de papel para no quemarnos las manitos. Cogemos la arepita, un cuchillo mojado con agua y aquí cortamos en el medio de esta forma y la dejamos lista para rellenarlas con me pasas el queso Ajá, seguro, chef. Y me pasas el pollo. Queso está aquí. Mira. Ok. Aquí tenemos la frita. Y con las manitos cogemos un poco de queso. Vamos rellenando. Sí, suficiente queso. Y la vamos poniendo aquí. ¿Quiere queso? Galiña mi ta come. Ay, no. Esta arepita la abrimos con la mano, la abrimos así. Mira cómo habla. Huma ta sali cu e arepita nan muchanan. No ta cos di wega, no? Y la ponemos aquí. ¿Está? Hacemos nuestra tercera arepita, limpiamos el cuchillo. Bo tin cu limpia e cuchu? Sí. Por eso lo mojamos para que no se se pegue la arepita. Mira aquí. Importante muchanan. E ta papia tambe? Yo e papia. Ay, perfelo! Bueno, ya tenemos tres de queso y ahora vamos a hacer tres de pollo. Mmm, esaki ta pa mi, no? Sí. Galiña. Aquí tenemos nuestra galiña. Le echamos una cucharadita bien prudente. Echamos hopi galiña. Y aquí tenemos una arepita de galiña. Tenemos otra más. Limpiamos el cuchillo como lo están viendo. Y Mira. Aquí tenemos nuestra arepita rellena con pollo, con mucho cuidado para que nos queden bien bellas. Ok. Mi tin un pregunta, no? Aha. Kon largu nos tin ku laga e arepitanan hasa? Normalmente tiene un tiempo como de seis minutos. Ah, seis minutos. Cinco o seis minutos para que se hacen bien. Si no, la masa va a quedar, va a quedar Kuru. asada por fuera y crudo por dentro. Entonces hay que tener mucho. Nos na skucha bon. Seis minuut bo sa di ku laga Seis mami ku papi minutos, hasa seis nan minutos cosa. quedan así bellas doraditas. Bueno. Muchanan, aki nos tin e arepita kla. De esta manera ya tenemos nuestras arepitas, deliciosas arepitas, hechas en la hacienda de origen con queso y con pollo, para que la deleiten con mucho gusto. Muchanan, gusta Danki, usted? muchanan. Bai ku mami ku papi den kushina, purbe bosnan mes, anto laga nos sa kon dushi el a baha. I nos ta bisa basina aki te otro un bia. Ayo! E Bapor Informativo. Aha, pa tur e mami i papinan, aki ta Mister and Miss Exclusive tin hopi kos bunita pa boso. Te na paña, kason, tur kos un poko pa hasi bo bunita. Anto tambe tin bunita prendanan pa bo tambe keda bunita bunita di kabes te pia. Mister and Miss Exclusive. E Bapor Informativo. Muchanan, bosan sa ki ta bai pasa awor aki? Awel un kos ku mi gusta mashá. Un hende konta mi un kuenta. Awel, ta ken ta konta kuenta awor? Tante Ivandra, awor ki nos ta bai skucha la kei. La kei te konta un kuenta di Kompa Nancy. Nos ta bai skucha e kuenta, kiko la kei tin di bisa nos den e kuenta aki. Kompa Nancy, ta ki ta ta ki e kuenta i ta? Awel muchanan, ban wak e ku mi. Aha! Bo dos ta ei bek, ha? Ei, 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 bo sa ta kòrda ku Leila Keita? E weya, no, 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 e sabroso piská ku e banana bèrdè. Ta dushi, ha! I mushanan, ai awor nos ta ban sigui. Ei tabata fiesta pa Nanzi. Tur dia Nanzi a keda bai pa e so saboreá tur e platonan dushi, dushi, dushi ku tin aki na Kòrsou. Aha! Na, e no a kompartí su sekreto ku ni su famia. Aha, ai ai ai, problema no? Ai ai ai. Pero Nanzi su kasá, ai ai ai. El a e kasá a kuminsá nota ku Nanzi a kuminsá bira manera kòki, manera amigu kòki, gordo gordo. I i i e no ta komprondé esaki, e no komprondé el. Anto anto e ora ei, e ora ei, un dia e kasá a kuminsá sospechá algu. I el a bai sigui kompa Nanzi. El a bai sigui ele. Ai, ai, ai. El a bira FBI. Ai, ai, ai. Secreto. Mi, e, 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 e kasá kual kual ta Shi Maria. Sí, sí. El a bira FBI, Shi Maria. El a sigui Nanzi. Ai, ai, ai. Anto el a mira Nanzi bai bou di e blachinan kaminda ta skonde weya. E blachi grandi grandi. Aha. Anto el a tende Nanzi bisa, Mira, ki tin? Boso ta kòrda di ku el a bisa e kos ei? E weya! Ai, ai, ai! E weya bunita yama mira ki tin. Oh, aha. E no por a kere, Shi Maria no por a kere su wowonan. Ora el a mira e weya, kuminsá hasi magia, no, magia no, e weya kuminsá kushiná, e weya kuminsá kushiná, pero den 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 Shi Maria su bista, Tabata ta manera ta magia, pasobra ta e wea so. Ora como Nancy bisa, mira aki tin, mira aki candela, ra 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 ra. Cuminda. Abo, anto despues si Maria a mira como Nancy come, anto el a wak e wea atrobe bou di e blachinan. Ai ai ai. Nancy a gira wak rond, el a wak rond, el a wak links, el a wak rechts, el a wak ariba, el a wak abou, el a keda wak. I Nanzi, kontentu kontentu, a sigui su kaminda. Kasá di Nanzi, kual ta Shi Maria, no a pèrdè su tempu. Aha! El a kue e wea, kuri bai kas ku e wea. Ai, ai, ai. Serka su yunan, ku ta morto di hamber. Ai, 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 ai. Shi Maria a bisa, Mira kitin! E wea, no mucha wea, mira kitin! Ai, ai, ai! Meskos ku el a tene nan su bisa, e muchanan no por a kere nan wowo, so nan tambe kuminsá mira e magia, e magia no, e wea kuminsá kushiná! Anto kuminda dushi, no? Kuminda dushi! Delisia! Aha, e segun e biachi, el a dal un banana stobá! E ku su funchi! Awèl, mesora nan a kome. Como un tiki mas y no sobra nada den e wea. E wea keda blow, blow, blow bashi. Aha. Casá di Nancy, di mes ta Shi Maria tu wende hopi limpi. El a bira, el a laba e wea. Ha! El a laba. Bo bo ta corda di con? Den promé, e wea bisa compa Nancy, laga mi mandela mitad. Ay, ay, ay. Pero Shi Maria tu wende limpi, el a laba e wea. Ay, ay, ay. Oh, ay, wanta, Aha. mira ki nan nan. Sí, sí. Ta lesa ki nan nan. Ku e wea bisa. No laba mi. Aha. El a duna un wea toch un bon laba. Despues el a bai ponele bou di e machi grandinan. Aha, ay, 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 mira aki. E, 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 e cuenta cuminsa sinta. Ay, ay, ay. Poquito así, eh. E dia siguiente trobe, compa Nancy a bai bolte wea. E di mira kitin. Nada no a sosode, nada, nada. El a bolbe para firme, el a grita, mira kitin. E wea keda keitu, keitu. El a examiná, examiná e wea. E kontrol'é, el e bon, bon. El a ripará ku un hende a laba e wea. Limpi, limpi. Limpi, limpi. Nanzi a komprondé mesora ku un otro hende a diskubrí su sekreto. Ai, ai, ai. Aha! Nanzi a bira furioso. El a, el, no, el a rabia, furioso. El, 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 ai, ai, ai. El a drenta mondri, el a zundra, el a kana skop tur kos ku el a haña den su kaminda. Hambu ku e no a paga tinu, el a trompeká riba un zjep chikitu. Zwip, zwip chikitu. Zwip, oh, komo se bisa ele? Un zwip chikitu. El, wel, el a mira un zwip chikitu bunita i el a bisa, no yama mi zwip bunita. El bisa, ha? No yama mi zwip bunita? Wak un rato, laat mi bolte blachi. Paso e, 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 e ta den kaba, no? E ta den kaba. Anto kiko mester I, anto kiko mi mester yama bo? Nancy a puntra e, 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 e zwip. Yama mi, mira, kitin. E zwip a kontestá. Nancy a pensa ku ta suerte a bolbe i el a grita duru, Mira, kitin! Mesora e zwip a bula sali for di su man. I dun'é un bon alá di souta. Ai, ai, ai. Aha. Nancy tabata hopi rabiá, pero awor el haña un bon manera pa kohe esun ku a laba su wea. Su wea mágiko, no? Aha. E tabatin sospecho ku ta su kasá. Ta esun ku a laba e wea. Aha, shi Maria. Nancy a bai kas i a konta su kasá ku el haña algu speshal di mondi i ku el a skondele pa niun hende no kit'el for djele. Aha, el a trapesa, el a pensa un chake. Kasá di Nancy ku mesun haragan ku Nancy mes a skohe, a skonde i sigui Nancy. El a sigui Nanzi, el a mira unda Nanzi a skonde e zwip. Anto el a bisa e ora el a bai chèk, el a bisa e ora ei. Ah, bo sa ke el a bisa? El a skonde bo dje blachi. Aha, mira, kitin! Ha ha! Wèl, mira, un zwip chikit bunita aki. E jeep a sali i el a suta Shi Maria. Ha ha! A la fin, a la fan, e kuenta a kaba. Ayo! E Bapor Informativo. Hey amigu! Kon ta bai? Amigu, ke bo ta hasiendo riba? Amigu, m'a mira pick-up nechi no. M'a bin wak un taki riba nan no. Ku bo ta trima den San Nicolas? Sí, amigu, e pick-up aki ta hopi nechi no. Ku pick-up masha grandi mes ku hopi espasio, pa asta patras tin bakesina grandi pa pone tur regalo pa boso muchanan. Aki di autonan di Bali tambe Star Motors. Aha, pa tur e mami i papinan, aki ta Mister and Miss Exclusive. Tin hopi kos bunita pa boso, te na paña, kason, tur kos un poko pa hasi bo bunita. Anto tambe tin bunita prendanan pa bo tambe keda bunita bunita di kabes te pia. Mister and Miss Exclusive. E temporada grandi di San Nicolas y tur su amigonan ya a cuminsa. Pasobra aki na Samsung Digital Book Plus bo tin tur locual bo mester pa tur e muchanan tambe cu ora bon cu lesamento ta algo hopi importante y aki tan tin tur eseynan tambe y hasta si bo gusta cosnan di obra di man y tambe cu ora bon bo script y pen gum, map, lineal, tur kos pa skol, ta aki bo ta haña nan. Unda nos ta aki nan? Aki aki nos ta na Playa Canoa Sport and Restaurant. Aki mami, papi, muchanan tur por bin kinan. Foi chikitu te grandi. Foi chikitu te grandi. Nan bai kua edat. Ora bo bin kinan ta ambiente tin. Mesora, mesora. Bo sa caminda nos ta, ta ambiente. Ambiente, ay ay ay. Aki tin mas kos nan. Nos ban wak tambe unda otro camindanan tin mas kos. Nos por mustra e muchanan tambe. Kiko tur nan por hasi kinanan. Na Playa Canoa. Na Playa Canoa. Aki na La Hacienda Restaurant tin nos boerderij. Un boerderij specialmente pa nos muchanan por siña conoce e bestianan, manera cabritu y en otro bestia mas. Bo mes mester pasa aki La Hacienda Restaurant. E Bapor Informativo. Muchanan, kon bosan a haña e kuenta? Awel, ta algu ku mi gusta mashá. Mi a ègt enjoy e kuenta. Lange ta bin, kon a haña e kuenta? Mi a gusta e kuenta un mundu tantu Ivandra, pero mi ta un poko trist awor ki pasobra nos a yega na final di e Bapor Informativo. No, bo mester ta tristu. Muchanan, no ta tristu. Mañan nos ta ei bek den bo kas pa bo wak e Bapor Informativo. No lubida esei! Wak e mañan. Ayo! Ayo!